Рахазвайди Дагъустандин радио я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлубур. Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Эхиримжи хабарар гузва чна. Гьад юкъуз Дагъустандиз Россияда Индонезиядин посол Мухаммед Вахид Суприяди кьиле аваз делегация атана. Махачкъаладин аэропортуна ам республикадин гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель Гьажимегьамед Гьуьсейнова, экономикадин министр Осман Хасбулатова, Махачкъала шегьерда Россиядин къецепатан крарин министерстводин представительстводин руководитель Амирхан Мегьамеддадаева къаршиламишна. Посолди вич Дагъустандиз сифте яз атанвайди малумарна. РикӀел хкин, 2017 лагьай йисан нетижаяр кьурла, Россиядин ва Индонезиядин арада алиш-вериш Америкадин пулуналди 3 миллиардни 300 миллион доллардив агакьна. Россиядай Индонезиядиз рекье тур продукциядин кьадар 788 миллионни 800 агъзур доллар хьана. Яни кьве уьлкведин арада алиш-вериш адалай виликан йисандалай кьве сеферда хкаж хьана. 2018 лагьай йисуз Россиядин ва Индонезиядин арада алиш-вериш 2 миллиардни 580 миллион доллардив агакьна. Россиядай Индонезиядиз рекье тур продукциядин кьадар 10 процентдин хкаж хьана. Россияда ва Беларусь Республикада Индонезия Республикадин посол тир Мухаммад Вахид Суприяди Дербентдиз атана. Гьуьрметлу мугьмандихъ галаз санал аниз Дагъустандин гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель Гьажимегьамед Гьуьсейнов, республикадин экономикадин министр Осман Хасбулатов, милли политикадин ва диндин крарин рекьяй министр Энрик Муслимов ва маса официальный ксар атана. Абур шегьердин кьилин дамах тир Нарын къеледиз килигна. Дербентдин музейдин директорди делегация патал ЮНЕСКО-дин ирсиник акатзавай къеледал экскурсия тешкилна. Мугьманриз къеледин къенез гьахьдайла, ядигар рикӀел аламукьдай гимишдин манат акъуддай мумкинвал гана. Абуруз жуьреба-жуьре девирра къеледин сергьятра кардик хьайи архитектурадин памятникрин тарихдикайни суьгьбетар авуна. Делегациядин членар жуьмя мискӀиндиз атана. Ана нисинин капӀни авуна, абур гьакӀни дин патал чанар гайи 40 кас кучуднавай Къирхляр лугьудай сурарални фена. Им вири Кеферпатан Кавказда мусурманар патал дегь заманайрилай инихъ хуьзвай еке гьуьрмет авай чкайрикай сад яз гьисабзавайди я. Журналистрихъ галаз хьайи гуьруьшмишвиле Индонезиядин посолди суьгьбет авурвал, ам Дагъустандиз атунин дибдин мурад Индонезиядин ва Россиядин арада, кьилди къачуртӀа, Индонезиядин ва Дагъустандин арада экономикадин, алиш-веришдин ва культурадин рекьяй санал кӀвалахунин алакъаяр мягькемарун я. Махачкъалада гуманитарно-педагогический колледжда «Нусантара» тӀвар алаз Кьиблединни РагъэкъечӀдай патан Азиядин уьлквейрин тарих, чӀалар ва культураяр чирдай международный центр ачухзава. И мярекатда Россияда ва Белоруссияда Индонезия Республикадин посол Мухаммад Вахид Суприядиди, Дагъустандин диндин тӀвар-ван авай деятелри, общественный организацийрин векилрини иштирак ийизва. Центр ачухунин мярекат вич къе, 26 лагьай мартдиз кьиле тухузва. ЦӀийи центрда Индонезиядин, Малайзиядин, Брунеядин, Сингапурдин, Филиппинрин ва Таиланддин тарих, филология, экономика ва культура чирдай лекцияр кӀелун, семинарар, конференцияр тешкилун пландик кутазва. Ихьтин центр Россияда сифте яз тешкилзавайди я. Ам тешкилзавайбуру гьисабзава хьи, центради къецепатан уьлквейрин илимдин центрайрихъ ва вузрихъ галаз алакъаяр тешкилиз, абур тарих, чӀалар, культураяр ахтармишиз куьмек гуда. Дагъустандин Халкьдин Собраниядин къвалав гвай жегьилрин парламентдин членар Кеферпатан Осетия-Алания Республикадиз мугьман хьана. Малум тирвал, февралдин юкьвара Кеферпатан Осетиядай жегьилрин парламентдин членар Дагъустандиз атанай. Кьве республикадин жегьилрин парламентрин арада дуствилин алакъаяр къайдадик кутазва. Атай сифте юкъуз Дагъустандин векилар Беслан шегьердин сад лагьай школадиз ва Малаикрин шегьер лугьудай мемориалдал атана. Пакадин юкъуз Кеферпатан Осетиядин парламентдин дараматда жегьил депутатри чпин патай гьазурзавай законрикай проектрикай суьгьбетар авуна. И гуьруьшмишвиле Дагъустандин Халкьдин Собраниядин къвалав гвай жегьилрин парламентдин председатель Сергей Никитина иштиракна. Дагъустандин делегация Кеферпатан Осетиядин Милли музейдиз ва МВД-дин музейдиз килигна. Жегьилрин кьве парламентдин арада санал кӀвалахунин серенжемар давамарзава. Махачкъаладин 11 лагьай нумрадин гимназияда Дидед чӀалан лап хъсан муаллим 2019 эвер гуник кваз вири Россиядин конкурсдин республикадин пай куьтягь хьунихъ галаз алакъалу шадвилин мярекат кьиле тухвана. Республикадин вири чкайра 40 кас лап хъсан муаллимриз чпин пешекарвилин дережа къалуриз, ачух тарсар гуз, цӀийи проектар теклиф ийиз пуд югъ хьана. Гьар са муаллимдин алакьунриз конкурсдин жюриди къимет гузвай. Конкурсда Гуниб райондай тир авар чӀалан муаллим Сапият Мегьамедовадиз сад лагьай чка гана, кьвед лагьай чка Каспийскда табасаран чӀалан тарсар гузвай муаллим Гульмира Мамедовади кьуна, пуд лагьай чка Лак районда лак чӀалан муаллим Асли Мегьамедовадиз гана. Конкурсда гъалиб хьанвайбур ва призёрар республикадин образованиядин ва илимдин министерстводин управлениядин начальник Людмила Шабановади тебрикна. Ада Дагъустандин гьукуматдин председателдин заместитель, образованиядин ва илимдин министр Умупазил Омаровадин тӀварунихъай тебрикдин чар кӀелна. Ахпа конкурсда гъалиб хьанвайбурув ва призёррив республикадин им 12 лагьай конкурсдин иштираквилин удостоверенияр вугана. Сад лагьай чка кьунвай Сапият Мегьамедовади гила уьлкведин майдандиз дидед чӀалан лап хъсан муаллим лагьай тӀвар патал женг чӀугвадай вири Россиядин конкурсдин эхиримжи паюна иштирак ийида. 11 лагьай майдилай 10 лагьай августдалди Крымда Таврида-5 тӀвар алаз культурадин ва искусствойрин жегьил деятелрин вад лагьай форум кьиле тухузва. Вири санлай форумда саки 3600 касди иштирак ийида. Тешкилатчийри 12 смена кьиле тухун пландик кутунва. Форумдин сифте паюна гьар сана 200 касди иштирак ийидай ругуд смена жеда, гьар са сменадин кӀвалахдин нетижаяр кьада. Идалай гъейри, форумдин медиа командади тешкилда, архитектурадин проектрин командани жеда. Форумдин кьвед лагьай паюна гьар сана 400 касди иштирак ийидай ругуд смена жеда. Гьар са сменадин иштиракчияр образованиядин программадихъ галаз танишарда. Форумдин эхирдай, 22 лагьай августдиз, Таврида Арт Россия 2019 тӀвар алаз фестиваль кьиле тухуда. Россиядин здравоохранениядин работникрин профсоюздин Дагъустандин комитетда Игитар чи арада ава тӀвар ганвай проектдин сергьятра аваз медицинадин работникар тебрикна. И мярекатдал медработникриз инсандин уьмуьр къутармишдайла игитвал авунай ва тади гьалда медицинадин куьмек гунай гьуьрметдин грамотаярни гана, пулдин премиярни. Шадвилин мярекатда Дагъустандин здравоохранениядин министр Жамалдин Гьажиибрагьимова иштиракна. Гуьруьшмишвал здравоохранениядин работникрин профсоюздин председатель Зумруд Бучаевади ачухна. Къе чна кьуд кас медработникар тебрикзава. Яшаризни четинвилеризни килиг тавуна абур кӀеве гьатнавайбурун гьарайдал атана. Абурукай сад виридалайни жегьил Раисат Кадиева я. Пуд йис идалай вилик Раисатни адан буба Жемикент хуьруьн постунал бомба хъиткьинзавай чкадал алай. А чӀавуз кьуд кас телеф хьанай. Раисата медучилищедин фельдшервилин отделениедин сад лагьай курсуна кӀелзавай. Лап жегьил руша кузвай чиниз, гъилеризни, жезвай хиреризни килиг тавуна, цӀай кьунвай машинда садан куьмекни галачиз буба галчӀурна акъудна. Вичиз авай хаталувилизни килиг тавуна, ам кузвай масабурузни куьмек гуз агакьнай. Назим ва Раисат Кадиевар тадиз больницадиз тухванай. Исятда Раисата Дербентда Илизарован тӀварунихъ галай медколледждин кьуд лагьай курсуна кӀва кӀелзава. Игитар чи арада ава тӀвар алай проект вич республикадин здравоохранениедин работникрин профсоюзди 2019 лагьай йисан февралдиз теклиф авурди я. Сочида "Хъвадай шейэр 2019" тӀвар алаз кьиле фейи махсус выставка куьтягь хьана. Чна гьеле хабар гайивал, ана уьлкведин жуьреба-жуьре районра гьар жуьре хъвадай шейэр къалурзавай. Выставкадин сергьятра аваз Дагъустанда чехирар, коньякар ва хъвадай маса шейэр къалурзавай. И рекьяй иллаки Къизлярдин коньякрин заводди вичел фикир жалбзавай. Выставкада "Трёхлетний", "Лезгинка", "Элегант", "Къизляр", "Дагестан", "Багратион" ва "Пётр Великий" коньякар гъалиб хьана. Абуруз къизилдин медалар гана, къизилдин медалдиз гьакӀни "Кизлярка оригинальная" лугьудай эрекьни лайихлу хьана. Къимет гузвайбуру къейд авурвал, Дагъустандин карханади дуьньядин майданда конкурсра гъалиб жедай продукция гьазурзава. Къизлярдин коньякрин заводди санлай къачурла 15 гектар майдан кьазва. Къенин юкъуз ам Россияда коньякар гьазурзавай кӀвенкӀвечи пуд карханадикай сад я. Им са шумуд йисар я Къизлярдин коньякрин заводди международный конкурсра иштирак ийиз, лайихлу наградаярни къачуз. 2018 лагьай йисан нетижаяр кьурла, Россиядин налогрин къуллугъдин федерацияди малумрайвал, уьлкведин бюджетдиз Дагъустандин балугърин промышленностдин карханайри 85 миллион манатдин кьадарда налогар рекье туна. Дагъустандин экологиядин министерствода къейд авурвал, им адалай виликан йисан гьа и вахтунив гекъигайла вад сеферда гзаф я. Эхиримжи йисара республикада балугърин промышленностдиз инвестицияр желб авунин рекьяй хъсан шартӀар тешкилунин кӀвалахар кьиле тухузва. Нетижада авай карханаяр вилик физва, цӀийибурни тешкилзава. Къенин юкъуз республикада 165 балугърин промышленностдин карханаяр регистрациядиз къачунва. И йикъара Мегьарамдхуьруьн районда Буткъазмайрал спортдин цӀийи майдан ачухна. Ам хуьрер дурумлудаказ вилик тухунин гьакъиндай федерациядин программадин сергьятра аваз эцигнавайди я. И мярекатда иштирак авур "Дагсельхозстрой" управлениедин директор Мегьамед Юсупова къейдна хьи, Дагъустандин кьил Владимир Васильева республикадин Халкьдин Собраниедин сессиядал кӀелай чарче кьетӀен фикир хуьрер вилик тухунин, хуьрера яшайиш патал метлеб авай цӀийи чкаяр ачухунин месэлайриз гзаф фикир ганва. Владимир Васильева къейд авурвал, къведай йисуз хуьрерин чкаяр вилик тухунин программада цӀийивилерни жеда. Программадиз мадни гзаф пулдин такьатар чара ийида. И кар виридаз важиблу я, вучиз лагьайтӀа Дагъустанда агьалийрин саки са пай хуьрера яшамиш жезва, лагьана Мегьамед Юсупова. 2019 лагьай йисуз республикада яшайишдин шартӀар хъсанарун патал са бязибуруз пулдин такьатар чара ийида. Эцигунрин ва ЖКХ-дин министерствода малумрайвал, и жигьетдай пулдин куьмек 612 хизандиз гуда. Санлай къачурла, абуруз чара ийидай пулдин вири такьатар 643 миллионни 300 агъзур манатдив агакьарун пландик кутазва. Министерствода къейд авурвал, Россиядин гьукуматди са йис идалай вилик кьадардик алава чкаяр кухтуна, жегьил хизанривай кӀвалер эцигдайла и пул чпин пай кутун ва ишлемишиз жеда. Чпин пай кутун яз ишлемишиз жеда. Махачкъаладин мэр Салман Дадаев "Къацу километрияр" тӀвар алай региондин проектдин сергьятра аваз къелемар акӀурунин кӀвалахра иштиракна. Малум тирвал, и проект теклиф авурди республикадин кьил Владимир Васильев я. И юкъуз студентри, жегьил депутатри Махачкъалада имам Шамилан тӀварунихъ галай куьчедин къерехрив 150-далай гзаф къелемар акӀурна. Шегьердин мэрди и мярекатдин вири иштиракчийриз аферин лагьана. Ада и эстафета чпи Ставропольский крайдин Дёмино шегьердин руководитель Александр Ильченкодилай кьабулнавайди ва гила эстафета Дербентдин кьил Хизри Абакарова вугузвайди малумарна. Республикадин Дагъустандин Халкьдин Собраниедин депутатрин вилик региондин кьил Владимир Васильева кӀелай чарчихъ галаз алакъалу яз лазим тир серенжемарни кьиле тухузва. Малум тирвал, республикадин руководителди иллаки агьалийрин яшайиш хъсанаруниз гзаф фикир гана. Дагъустандин гьар са инсандин яшайишдин шартӀар хъсанарна кӀанзавайди лагьана, кьилди къачуртӀа промышленностдикай, хуьруьн майишатдикай, образованиедикай ва спортдикай са жерге делилар гъана, къейд авуна райондин кьил Осман Абдулкеримова. Идахъ галаз къейд авуна Ахцегь райондин кьил Осман Абдулкеримова. Идахъ галаз алакъалу яз райондин экономикадин отделдин начальник Азади Малалиева газдин месэладин рекьяй кьиле тухузвай кӀвалахрикай, райондин кьилин заместитель Роберт Гьамзаева хатасузвал хуьнин серенжемрикай чпин рахунра лагьана. Заседаниедал культурадин, спортдин, жегьилрин политикадин ва туризмдин управлениедин начальникдин заместитель Сулейман Сулейманова лезги поэзиядин югъ кьиле тухун патал гьикӀ гьазур хьана кӀанзаватӀа суьгьбет авуна. Суьгьбет.